معاشر المسلمين رحمكم الله، ورد عن النبي صلى الله عليه وسلم أن يوم الجمعة سيد الأيام وعيد المسلمين. وعن السلف الصالح أن الخطبة فيها مكان الركعتين، فإذا صعد الخطيب المنبر وشرع في الخطبة فلا يتكلمن أحدكم، فقد ورد أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا قلت لصاحبك يوم الجمعة أنصت والإمام يخطب فقد لغوت. وفي حديث آخر: ومن لغو فلا جمعة له. أنصتوا واستمعوا وأطيعوا رحمكم الله. أنصتوا واستمعوا وأطيعوا رحمكم الله. أنصتوا واستمعوا وأطيعوا رحمكم الله. الحمد لله الذي بفضله اتقى المتقون ربهم، وبفضله ازدلف إلى جنات النعيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فقد فاز من اتقى. قال الله تعالى في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Jamaah Jumat rahimakumullah, marilah kita panjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas limpahan rahmat dan karunia-Nya. Hari ini kita masih bisa melaksanakan ibadah salat Jumat yang merupakan kewajiban bagi kita. Mudah-mudahan Jumat ini menjadi Jumat yang terbaik di antara sekian banyak Jumat yang pernah kita lakukan. Salawat dan salam kepada junjungan alam, junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga, kerabat dan pengikut beliau hingga akhir zaman. Tidak lupa marilah kita sama-sama meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sama-sama menjalankan segala perintahnya dan menjauhi segala yang menjadi larangannya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda: "Thalathun munjiyatun wa thalathun muhlikat." فأما المنجيات فتقوى الله في السر والعلانية، والقول بالحق في الرضا والسخط، والقصد في الغنى والفقر. وأما المهلكات فشح مطاع وهوى متبع وإعجاب المرء بنفسه. Ada tiga hal yang bisa menyelamatkan itu, dan ada tiga hal juga yang bisa merusak. Yang menyelamatkan itu, kata Nabi, antara lain: pertama, takwa kepada Allah dalam sepi maupun ramai. Yang kedua, berkata yang benar atau adil dalam kondisi ridha maupun marah. Yang ketiga, bersikap sederhana dalam keadaan kaya maupun miskin. Sedangkan yang merusak itu antara lain: pertama, bakhil atau kikir yang kelewatan. Yang kedua, nafsu yang diikuti. Yang ketiga, ujub atau bangga terhadap diri sendiri. Hadis yang diriwayatkan Imam Al-Baihaqi ini secara tegas menjelaskan sikap-sikap yang saling berlawanan. Adapun tiga hal yang merusak di atas dapat menghilangkan kemuliaan manusia sebagai hamba di hadapan Allah Subhanahu wa taala, menjauhkan seseorang dari kebahagiaan akhirat dan keluar dari kewajaran hidup sebagai makhluk di dunia. Sementara tiga hal yang pertama tadi justru sebaliknya akan menyelamatkan seseorang hamba dari kerusakan itu semua. Takwa bermakna menjalankan segala perintah Allah dan menjauhi segala larangannya. Sebagai tanggung jawab yang tidak mudah kepada Allah, karena takwa menuntut seseorang harus patuh serta istiqamah dan taat kepada Allah serta totalitas sepenuh jiwa dalam keadaan apapun, sebagaimana disebutkan taqwallah fis sirri wal alaniyah, takwa kepada Allah dalam keadaan sepi maupun ramai.
Berkata benar dalam kondisi ridho maupun marah bermakna emosi kita yang kadang pasang surut tidak boleh menggoyahkan kita untuk tetap berpegang kepada kebenaran dan keadilan. Yang haram tetap haram meskipun kita sangat menyukainya, dan yang halal akan selalu halal kendati pun kita kadang tidak menyukainya. Berani berkata kebenaran walaupun terkadang hasilnya adalah kepahitan. Qulil haqqa walau kana murran, katakanlah yang benar itu walaupun pahit. Sederhana saat kaya maupun miskin, ini adalah ciri kedewasaan seseorang dalam memaknai kekayaannya. Dia akan memaknai segala kekayaannya bukanlah goyah atau tujuan utama, melainkan sebagai wasilah atau sarana. Sederhana bukan berarti kemiskinan atau berlebihan. Orang yang sederhana akan mempunyai kepribadian yang sanggup membedakan antara keperluan dan keinginan. Apa yang diinginkan seseorang itu tidak selalu identik dengan keperluannya, karena keperluan itu senantiasa mempunyai porsi, sementara keinginan terkadang luas dan tak terbatas. Inilah betapa hidup sederhana selalu dianjurkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan Rasulnya. Jamaah Jumat rahimakumullah. Maka bagi orang miskin, kesederhanaan adalah strategi untuk tetap bersyukur dan wajar dalam berekonomi. Sementara bagi orang kaya, kesederhanaan adalah pertanda bahwa ia tidak tenggelam dalam gemerlap duniawi, sekaligus harus menjadi momen berbagi kepada sesamanya. Jangan sampai menjadi kikir atau bakhir, syuhun muta', yang menjadi salah satu perilaku merusak sebagaimana hadis di atas. Rasulullah bersabda, "Iyyakum wasyuha, fa innama ahlaka man qablakum asyuh." Jauhilah perbuatan sangat kikir karena ia merusak orang sebelum kamu. Hadis riwayat Abu Dawud. Jamaah Jumat rahimakumullah. Demikianlah khutbah Jumat ini. Semoga paparan tadi bisa menjadi renungan bagi kita semua dalam rangka menggapai tujuan hidup mulia, selamat di dunia dan selamat di akhirat, dimasukkan ke dalam surga dan dihindarkan dari siksa api neraka. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. اللهم صل وسلم وزد وأنعم وتفضل وبارك بجلالك وكمالك على أشرف عبادك سيدنا ومولانا محمد وعن كل صحابة رسول الله أجمعين. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فيا عباد الله اتقوا الله وسارعوا إلى مغفرة رب العالمين. اعلموا أن الله تعالى أمركم بأمر عظيم، أمركم بالصلاة والسلام على نبيه الحبيب الكريم، حيث قال الله تعالى في كتابه الكريم: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات ويا غافر الذنوب والخطيئات. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.